kapurian keka. Kapanisyan, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang matimbus kaku. Uli ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbigkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninung e menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu. Tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala, layun kung lisyan ing isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu. King uli mu na mu naman ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pamate mu king krus, at ning pusu kung magbigtil. Pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica, itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu Santa Monica, ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebusyun daraun mi keka iting nobenaryo. Uli na ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mangawaglit, uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa, king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu, king e la mawiwili king kaparangalan, a kapad dang binaring kayanakan at ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, a paralanan ming miyabe-yabe mu naman keyan banua. Antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. King mitmung katahimikan, sanbitlan tala pu ding kekatamung kayaduanan. Pakiabe taya naman pu ing kapayapan mabilug a yatu, at lalung-lalu na kapayapan pilatan ning Ukraine at Russia. At nga tamung manalangin, Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamupu sa panalangin, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica. King pamibalik lub ning anak nang i San Agustin, pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, yanasa. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud tamu at pangadyan tayung Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling yakilis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Juan Bautista de la Salle. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, at Cheryl Dizon. Birthday Thanksgiving da di Carol Galang, Nida Manalad, Catalino Pilaw, Lazaro Pilaw, Marieta Estoque. Special intention, Joan Rose Tolentino and family. Kapayapan pilatan ning Russia and Ukraine. Ditz and Lito David and family. Elis Rose Dimaunahan. Ordained anniversary Thanksgiving da di Father Deogracias Kerr Galang, Father Eduardo de Leon, Jesus Manabat Jr., Father Robert Feliciano, Father Pablo Saagun. Speedy recovery, Chismel de Alca. Healing, Bel Trinidad, Lina Bonus, Mario Supan, Lerna Panganoran, Jesus San Luis, Noel Immaculata, at Corazon Celso. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Sr., Jose, Erlinda, Domingo Jr., Maximino Naindez, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Ponciano, Mary Ann, Arthur, Father Herwin, Maria Belen, Luis, Jerry Portides, Librado at Jesus. Pakiabe taya naman pu ing kaladua nang Marlene. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Huwebes at aldo na ning kekatang kaluguran a patulunan Santa Monica. Anting anak na, bantang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at manyad ta pang tawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang Ginuang Ibpa ring dakal a bansa, kang Abraham, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang e patakman king kamatayan karing tutupad king turu mu, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang minatad king kekaming kaligtasan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, meka keni, ilako mu ing dungis ning kekaming kasalanan. Saupan mu keng manatiling tapat king banal a dalan ning bie, at antabayanan mu keng miras king kayablasan a pengaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King panaun a ita, migsakabie i Abram. Migsalita ya pa ing Dios at ngana, Oyni ing kasunduan ku keka, maging tatang da ka ring dakal a bansa. E ra na ka ausan pang Abram, nune Abraham, uling gewa ra na kang tatang da ring dakal a bansa. Dinan da kang dakal a lahi, maging bansa la reti, at ating lunto ari karela. Tuparan ke iting kasunduan ku keka, at pati na karing maging lahi mu king daratang a panaun. Ala yang kawakasan iting kasunduan. Maging Dios mu ku at maging Dios da ku mu naman ding maging lahi a salisi keka. Ibie ku keka at karing lahi mung sasalisi ing gabun nung nu ka manuknangan ngeni, ing mabilug nang gabun ning Canaan, bilang pibandian yu king kapilan pa man, at aku ing maging Dios da. Ngana pa ning Dios kang Abraham, Tuparan me at ding maging lahi mu iting kasunduan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Panintunan ye ing Ginu at ing keyang sikanan. Ing pamagdulap keya e yu sa kakalingwan. E yu la sa kakalingwan ding milagrung gewa ning Ginu at ding pisyag nang kayatulan. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. O lahi nang Abraham a talasuyu na, o anak nang Jacob a pinili ning Ginu. Ing Ginu ing kekatamung Dios, ding kautusan na para king mabilug a yatu la. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing pangaku na karing libu-libung lahi, ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pangaku na kang Isaac, deti tuparan no ngan. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Dulapan yu ing mayap at aliwa ing marok, ban keta magluid ing bie yu, at ing Ginu manatili ya kekayu. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing Judio, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing tutupad king tuturu ku, e na takman kapilan man ing kamatayan." Ngara ding Judio, "Ngeni siguradu na kami king alipnan na ka pin ning demonyu. Mete i Abraham antimurin ding propeta. Makanyan man sasabian mu, ing tutupad king tuturu ku, e na takman kapilan man ing kamatayan. Maigit ka pa wari king tata ming i Abraham a mete na? At mete na la naman ding propeta. King pamalak mu, ninu ika?" Pekibat nang Jesus, "Nung parangalan ku ing sarili ku, iti alang kabaldugan. Ing Ibpa ku ing parangal kanaku, ing amanuan yung Dios yu. Dapot ikayu kapilan man e ye balu, aku balu ke. Nung sabian kung e ke balu, maging malaram kung kalupa yu. Dapot balu ke, at tutuparan ku ing amanu na. Metula i tata yung i Abraham, inyang abalu na king akit na ing panyatang ku. At ikit na iti, at mesaya ya." Inya ngara ding Judio, "Ala ka pang 50 banua tua, at ikit mu ne i Abraham?" Mekibat i Jesus, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, atyu na ku bayu ya pa mibait i Abraham." Inya kinangwa lang batu ban basibasan de i Jesus. Dapot sinalikut ya at meko ya king templo. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Maaga pong nagkaroon ng tabing ang ating altar, no? Pero nung Linggo, ito po yung isa sa mga dahilan na nasabi ko kung bakit may nakabalot yung mga larawan, tapos nakatakip ang altar. Ito kasi ang isang pinagninilayan din natin sa pagpaparating ang Holy Week, yung bandang huli ng ating binasa. No, kasi dahil dito, inya kinangwa lang batu ban basibasan de Jesus, dapot sinalikut ya at meko ya king templo, no? Kaya kumuha sila ng mga bato para batuhin si Jesus. Datapwat siya'y nagtago at umalis sa templo, no? Kaya isa pong pinagninilayan natin ang pagtago rin ng Panginoon ng mga panahon na yon, no? Para iwasan din ang bantang kamatayan sa kanya, no? Pero ganun pa man, nakikita po natin na lalabas at lalabas pa rin siya para mangaral, ano? Kaya huwag niyong kalimutan yung simbolo niyan, yung paalala niyan. Ang pagninilay din ng panahon na parang umiiwas ang Panginoon sa mata ng publiko kasi nga may banta sa kanyang buhay, no? Pero anyway, hindi po yun ang talaga yung gusto kong pagnilayan natin, kasi nabanggit lang dito yan, no, para mas ano nyo pa yung mga ganyang mga gimmick sa loob ng simbahan, no? Yung magpagbalot-balot ng mga larawan or images, no? Tayo pong lahat ay gumagawa lagi ng, kung minsan, pangako, mga pangako. At normally, ang isang pangako, dapat ay ito'y tuparin, no? Tuparin habang nabubuhay pa yung pinangakuan. Kung hindi tinupad ito, namatay ang pinangakuan, eh, parang nagiging walang saysay. Ang pangako po sa kasal, pangako sa aming pagkapari, no, dapat ito'y tuparin habang nabubuhay. Ang pangako ng katapatan at paglilingkod sa minamahal, no, yan ay dapat, habang nabubuhay, ito'y ipadama at ipamalas, no. Pero alam niyo, kakaiba pag ang Diyos ay nangako. Baka ang kanyang pinangako, hindi man masisilayan. Ang kanyang pinangako, hindi man during our lifetime. No? Kasi nga, iba ang oras ng Diyos, iba yung oras natin. Ika nga, ang kanyang pinapangako, eh, it could happen in His time. Sa kanyang oras, hindi sa ating oras. Sa kung kailan niya gustong ito'y tuparin. No? Ang pangako ng Panginoong Diyos kay Abraham sa ating unang pagbasa, na siya'y bibigyan ng maraming lahi, hindi man po yan nasilayan ni Abraham. Namatay siya. Hindi man nakita yung maraming lahi na pinapangako sa kanya ng Diyos. Lalo na, no, baog ang kanyang asawang si Sarah. No, tagal bago siya nanganak. Kaya napilitang ibinigay pa ni Sarah ang kanyang aliping babae kay Abraham para magkaanak lang, magkalahi si Abraham. Pero later on, nagkaanak din si Abraham kay Sarah. Pero ito ba yung lahing sinasabi ng Diyos sa kanya? Dalawang anak lang. Na, and yet, ito pong si Abraham, nagtiwala, naniwala, siya'y sumampalataya sa Diyos na mangyayari yon, na mangyayaring magkakaroon siya ng maraming lahi. At siguro sa isip ni Abraham, hindi niya alam kung paano. And yet, he had faith and trusted the Lord dito. No? At yun nga po, ngayon, ang daming lahi ni Abraham kasi maraming mga Hudyo. Siya ang tinatawag na father of Judaism, si Abraham. No? Pero ganun pa man, kahit na ilang libong taon, o kaya ilang daang taon ang nakaraan, nang lumipas, katapos ni Abraham, ayan, sina Moises, mga propeta, ayan ang mga lahi niya. Pero hindi niya nasilayan. Pero tinupad ng Diyos ang pangako niya sa kanya. No? Pero ang maganda pong halimbawa rito ay itong pagsampalataya at pagtitiwala ni Abraham sa pangako sa kanya ng Diyos, sa sinabi sa kanya ng Diyos. At marahil ito rin po yung sinasabi sa atin ng ating ebanghelyo. Ang sinabi ng Panginoon dito, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing tutupad king tuturu ku, e na takman kapilanman ing kamatayan." Ito po yung pangako ng Diyos na hindi natin masisilayan sa ating lifetime. Pero hindi natin makikita ngayong lifetime kasi mamamatay tayo eh. Totoo kaya na kung tayo magtitiwala o kung tutuparin natin ang kalooban ng Diyos, kung isasabuhay natin mga turo ng Panginoon, eh hindi kaya talaga natin matitikman ang kamatayan? Pero tulad po ni Abraham, tayo naniniwala at nagtitiwala sa Diyos na sa ating pagsasabuhay ng mga turo at aral ng Panginoon, sa paggawa ng kalooban ng Diyos sa buhay natin, naniniwala tayong ang kamatayan ay hindi ang huling sandali sa ating buhay. Dahil naniniwala tayo sa sinasabi ng Panginoon na buhay na walang hanggan. Marahil mamamatay tayo physically dito, pero naniniwala tayo sa pangako ng Diyos sa buhay na walang hanggan. Siguro, ngayon po eh, ang hirap unawain yan. Ang hirap intindihin. Kaya nga po, pag may mga namamatay, kahapon lang po, meron akong pinagmisahan na namatay eh. Nawalan pa ng malay yung isa. Na, madalang ko na lang makita ngayon yun, pero pag meron po ako nakikitang mabubunsul. Nabubunsul. Ninenerbyos ako. Lalo na katabi ko yung hinimatay. Ay, o, yan nga pala yung Tagalog niya. Hinimatay sa tabi ko, buti nahawakan ko yung hinimatay. Kung minsan po ganyan, ha, sa sobrang sakit ng namatayan tayo, ng mahal sa buhay, parang di natin makayanan, ayan, hinihimatay. Pero ito po yung sinasabi ng Panginoon sa atin. Kahit na namatayan tayo, may pumanaw, kahit malungkot tayo, masakit, mapait, no? Pero ito rin pa rin ang ating pinapaniwalaan, na hindi nagtapos sa kamatayan ang buhay nitong ating mahal sa buhay. Na mayroon pang ibang buhay na ang hirap, mahirap sa atin na ito'y ipaliwanag. Pero like Abraham, sumasampalataya tayo at nagtitiwala sa pangako ng Diyos. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang mga kahilingan. Tayong lahat na tulad ni Abraham ay may malalim na pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoong Diyos. Sabihin natin sa bawat ating mga panalangin, Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing sablang obispo at pari, parati la sanang maging saksi king amanu at dapat, king mabie at mayupayang amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing anggang mamuntukan king gubyernu, kapilan man sa e ro pagtaksilan ding karelang sasakupan, kapamilatan ning pamangawang batas a maging sagabal king karelang panyulung king bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing sablang maniwala king ing sabla mapupus king kamatayan ning katawan, miyabie sana karela ing kalam a manakit king malyari tang dasnan ing bie alang angga kapamilatan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para kekatang ngan, atukyan ta sana ing padron ning kapamintuan king nanumang posisyun a mitalaga kekatamu, e kakalingwan king iti, nanu ya pa man, atyu lalam nang upaya ning kaburian nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ing pamaniwala kang Kristo at ing pamanupad king keyang amanu, iya ing pamagkamit king bie alang angga. Gawan mu keng mapamintu king keyang amanu, antimo nung makananu yang mapamintu king kekang kaburian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-operta, lakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung mapamakalulu, tanggapan me iting sakripisyung daraun mi keka, ban asopan na keng lumabung king kabanalan at pasulung king kaligtasan ning yatu. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak, minye sikanan para ipasyag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila para king lugud mung mayupaya, a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ya i Kristong pinaku ra. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya ing subling mie, lalu na ing talasuyu mung Among Felicito, kambe ri Maximino at Rodel. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Anting mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu, ban king daratang a pambansa ampon panglokal a halalan, ing tune a mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ning mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan e ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botanti ampon kandidatu mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ginu ning pakalulu, ing sakramentong pasikan kekami a dinaun mi at tinggap, idala na ke sana king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kapagmasusyan tamu, o meta ning paligayan ing Dios, kapamilatan ding mayap tamung pamibie-bie. Salamat king Dios. Dakal pu salamat. Mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat. Ing parokya nang Santa Monica, keti balen Mexico, metung yang masayang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting milabas a banua, ing parokya tamu matimid nong susulung ding programang maglayun king pamiganap ning bie Kristiano king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal a kapulungan, ing balayan nang Kristo. Uli niti, masaya mi la pung dadake kekayu ding bunga na ning kekayung masabal at lugud karing kaparokyang lubus mangailangang saup at lingap. Deni ring kekatamung meging proyekto. Mumuna, pamamie saup karing kapatad tamung mangailangan anyang panaun ning lockdown. King saup da ding miyayaliwang aguman, kalupa ning Bayanihan Musikahan nang Ryan Cayabyab, ampo ning Standard Chartered Bank. Kadua, ing COVID Response Drive o ing CORD, a mekasaup karing kaparokya tamung me-home quarantine. Katlu, ing rice subsidy, a mipamie king 29 a pamilya a miyembru da ring kekatamung bisitas. Kapat, Adopt a Family Program, a maglayun sumuporta karing pamangailangan pinansyal. Katataulian, ing gift giving a meganap karing kekatamung bisitas anyang Enero ning kasalukuyang banua. Kaniting panaun ning Kuaresma, metung yang panaun ning grasya. Makipagsalita ya kekatamu ing Ginu, ban makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Kapamilatan da ring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamag-ayunu o fasting, ampon pamamie limos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kekatamung pamakiramdam king balang metung, kalupa ning panagkat nang Papa Francisco kekatamu king Synod on Synodality, o ing pamaglakbe anting metung a balayan a abe-abe at makisanmetung king Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programang ausan tamung Bie Ku, Bie Mu, a tinatag ning parokya para karing kapatad tamung lubus mangailangan. Iti metung yang paralan ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu libutad ning takut ampon pamisagsagan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung midikil metung a alkansya, bote, o lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung du makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung maulang dapat, metung yang dalan ban mipaltutu ing paninasan ning parokya kareng miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya mag-umpisa king panaun ning pamanyubling mie o Easter season king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Kalupa ning lugud ning Ibpa kekatamu, king pangadaun ning keyang Anak, uli ning lasa na at kamatayan king krus, mananu na sanang ding e gana-ganang bininyagan, gumusal tangan at sumulung king pamisanmetung king kasalpantayanan. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sangan king pangakabus tamu